Á annað þúsund manns frá Venezuela geta búist við að verða send úr landi á næstunni. Kærunefnd útlendingamála hefur staðfest þrjá úrskurði útlendingastofnunar að synja fólki alþjóðlega vernd. Félagsmála og vinnumarkaðsráðherra segist óttaslegin eftir fréttir af líkamsárás gegn hinsegin manni í miðborg Reykjavíkur. Evrópunefnd gegn kynþáttafordómum og umburðarleysi hefur lýst yfir áhyggjum af hatursorðræðu á Íslandi. Þingkosningar í Slóvakíu á morgun gætu orðið afdrifaríkar, ekki bara fyrir Slóvaka, heldur einnig fyrir Evrópusambandið og NATO. Fyrrum forsætisráðherra landsins sem hefur ítrekað tekið málstað Rússa gegn Úkraínu hyggur á endurkomu. Guðbergur Bergsson rithöfundur var kvaddur við hátíðlega athöfn í Hörpu í dag. Fjöldi listamanna kom fram og minntist Guðbergs, skáldskaparins og mannsins sem hann hafði að geyma. Laugardalslaug hefur verið lokað í alltaf þrjár vikur vegna framkvæmda. Laugin hefur verið tæmt og forstöðumaður hennar segir skrítið að sjá laugina mannlausa. Gott kvöld. Útlendingastofnun mátti synja Venezuela búum alþjóðlega vernd að mati kærunefndar útlendingamála. Á annað þúsund manns frá Venezuela geta búist við að vera send úr landi á næstunni. Frá því á síðasta ári fékk flóttafólk frá Venezuela viðbóta vernd vegna bágs ástands í heimalandinu allt þar til útlendingastofnun stöðvaði afgreiðslu umsókna þeirra fyrir áramót. Það mat útlendingastofnunar að ástandið í Venezuela hafi batnað, samkvæmt því mati hóf stofnunin afgreiðslu umsókna á ný og synjunum vernd. Kærunefnd útlendingamála kvað upp þrjá úrskurði á miðvikudag vegna ákvarðana útlendingastofnunar synjun. Tveir þessara úrskurða tengjast málum samkynhneigðra manna frá Venezuela. Í öðrum þeirra segir að þótt fólk eigi ekki hættu að vera fyrir mismunun eða áreiti vegna kynhneigðar sinnar, þá sé það ekki á slíku stigi að flokkar sem ofsóknir eða ómannúðlega eða vanvirðandi meðferð. Úrskurðnir gætu haft fordæmis gefandi áhrif á stöðu fólks í Venezuela líkt og gerðist í fyrra þegar nefndin felldi úr gildi ákvarðanir útlendingastofnunar að synja umsóknum fólks þaðan vernd. Það var til þess að 100 Venezuelabúa fengu viðbótavernd. Úrskurðana hefur verið beðið með óþreyju þar sem þeir kunna hafa áhrif á umsóknir allra Venezuelabúa sem sótt hafa vernd frá síðasta hausti eða á annað þúsund manns. Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, hvaða þýðingu hefur þessi niðurstaða? Þetta hefur gríðarlega mikla þýðingu. Við erum komin með mjög skýra niðurstöðu í máli þeirra sem að hafa sótt vernd frá Venezuela hér á landi og það ekkert launungamál að við í ríkisstjórninni erum búin að bíða lengi eftir niðurstöðu frá kærunefnd útlendingamála. Þetta þýðir það að Kærunefnd útlendingamála metur stöðuna svo núna í Venezuela. Það eru breyttar forsendur þannig að ríkisborgarar landsins geti snúið tilbaka. En þeir Venezuelabúar sem að bíða niðurstöðu, verður þeim vísað úr landi? Þeir sem bíða niðurstöðu núna, þetta eru 1100 einstaklingar sem að bíða eftir niðurstöðu hjá útlendingastofnun og við erum með rúmlega 400 sem eru með málsinn inn í kærunefnd útlendingamála. Þessi niðurstaða gærdagsins að hún fordæmisgefandi þannig að það má búast við því að það verði gríðarlega stór hópur núna á næstu dögum, vikum og mánuðum sem að mun fá endalega synjun þessa viðbótavernd hér á landi. Það þýðir að þetta fólk mun þurfa yfirgefa landið. Hvað er þetta margir í heildina? Þetta eins og ég sagði, það eru 1100 einstaklingar með málsinn inn í útlendingastofnun að bíða eftir niðurstöðu þar og það eru rúmlega 400 sem hafa kært niðurstöðu útlendingastofnunar og eru með málsitt inn í kærunefnd útlendingamála. Ég vil aftur á móti fá að taka fram að við væntum ennþá niðurstöðu varðandi barnafjölskyldur. Þessi niðurstaði í þessu þremur málin sem birtist í gær að það varðaði einstaklinga. En hvað með þá sem að hafa fengið viðbótarvernd? Þessir einstaklingar hér frá Venezuela að þeir kærunefnd hún mat stöðuna þannig að íbúar Venezuela gætu fengið viðbótarvernd hér á Íslandi
Nú kærunefndin búin að komast að þeirri niðurstöðu. Það ekki forsendu fyrir því. Það ekki þessi ógn í Venezuela sem að var talin þannig að það talið örugt fyrir ríkisborgara Venezuela að snúa til baka. Þeir þurfa ekki á vend að halda hér á landi. En ef að þetta vel á 1500 manns verður vísa á landi á næstu dögum og vikum, þá ekki hætti því að sá hópur endi sem sagt, í því úræði sem að félagsmálaráðherra setti á fót í vikun og verði þar með á fullri framfærslu ríkisins? Nei, alls ekki. Frá því að útlendingastofnun fór að synja fólki viðbóta vend að þá hefur gríðarlegu fjöldi fólks frá Venezuela snúið til baka. Ég held að það sé yfir 200 manns og það má búast við því að gríðarlegu fjöldi fólks mun velja sjálfviljuga brottför til síns heimaríkis og njóta þar með stuðnings íslenska stjórnvalda til þess. Íslensk stjórnvöld munu útvega fólki farseðla, styrki og annað. Þannig að það engin ástæða til þess að ætla það að hér verði einhver gríðarlegur hópur fólks sem að hafni samvinnu við íslensk stjórnvöld. Það fólk sem að fara í þetta úrræði sem að félagsmálaráðherra að opna í dag fólk sem að neitar allri samvinnu við íslensk stjórnvöld og neitar að fara frá landinu þó að það sé ólöglega hér á Íslandi. Þannig að ég vænti þess að ríkisborgar á Venezuela að þeir vilji ekki fá brottvísun frá landinu og þar með endurkomu bann inn á Schengen-svæðið og til þess að þá getur fólk dregið umsókn sína tilbaka og farið tilbaka til síns heimalands. Hvenær hefjast þessi brottflutningar? Þeir munu öllu líkindum hefjast mjög fljótlega. Við erum þegar farin að hefja undirbúning. Við höfum verið að funda í dómsmálaráðuneytinu í dag með útlendingastofnun, með ríkislögreglustjóra og stoðdeild ríkislögreglustjóra til þess að tryggja það að þessir miklu flutningar sem framundan eru verði farsælir og fólk komist örugt til síns heimalands. Guðrún Hafsteinsdóttir, dómsmálaráðherra, takk fyrir komuna. Félagsmála og vinnumarkaðsráðherra segist hafa upplifað ótta þegar hann sá fregnir af líkamsárás á hinsegin mann í vikunni. Hann segir bakslag gegn hinsegin fólki alvarlega þróun. Ég varð hræddur. Það nú bara ósköp einfalt mál og ég held að það eigi nú við mjög margt annað hinsegin fólk. Þetta sagði Guðmundur Ingi Guðbrandsson eftir ríkisstjórnarfund í dag. Sem hinsegin maður fylltist hann ótta við að sjá fréttir alvarlega líkamsárás gegn norrænu manni sem hafði verið á ráðstefnu samtakana 78 og norrænu ráðherranefndarinnar. Maðurinn sem formaður hinsegin félags í Skandinavíu var á leið á hótel sitt á þriðjudagskvöld þegar tveir menn veittust á honum og lömdu illa. Nú til skoðunar hvort árásin hafi verið hatursglæpur. En árásin átti sér ekki stað í tómarúmi. Hörð og ógnvænleg umræða hefur verið víða gegn hinsegin fólki. Þessi umræða öllu jöfnu kölluð bakslagið. Þetta mjög alvarleg þróun sem að við erum að sjá eiga sér stað hvað þetta varðar. Þessi aukna hatursorræða, þessi aukna hatursorræða og þessi auknu hatursglæpir. Spurður hvaðan telji valda þessu bakslagi, segir Guðmundur ekki hafa svör á reiðum höndum. Mér finnst þetta óbáslega skrítið að fólk megi ekki bara vera eins og það er. Hvort sem að það að þú ert innflytjandi eða þú ert hinsegin eða fatlaður einstaklingur eða hvað það. Evrópu nefnd gegn kynþáttafordómum og umburðarleysi, nefnd EKRI, birti í síðustu viku skýrslu sínum Ísland. Þar var lýst áhyggjum af þessari þróun. Mjög margt jákvætt hefur gerst á undanförnum 5-6 árum, ekki síst í löggjöf, varðandi hinsegin fólk, varðandi jafnrétti og varðandi leiðir inn í kerfinu til þess að fá tekið á þeim málum. En þau lýsa sérstaklega yfir áhyggjum af því sem að snýra hatursorræðu gagnvart hinsegin fólki. 11 hafa látið lífið í skotárásum í Svíþjóð þar sem af septembermánuði. Úlf Kristersson, forsætisráðherra, hefur kallað herinn til aðstoðar og segir innflytjendastefnu forvera sinna að kenna. Borgarfulltrúi Uppsölum tekur undir þetta og segir að sænska þjóðin hafi brugðist. Sænska þjóðin var fyrir enn einu áfallinu í gær, sprengju árás í Uppsölum.
Þessi árás, eins og hátt í 20 aðrar, tengjast uppgjör innan glæpasamtakana Foxtrot sem eru kveikjan að glæpa öldinni sem hefur skekið Svía í september. Det är skrämmande för att alltså, det känns jätteläskigt att gå ut nu för tiden. Det känns jätteläskigt för det är extremt nära där jag bor. Det känns jättefruktansvärt läskigt. Man vill inte att det här ska hända liksom. Det här är mitt fruängen. Jag vill inte att det ska hända att sånt här ska hända här. Det är hemskt. Det är inte okej. Någonstans. Det är läskigt, det är obehagligt. Jag själv har två barn. Vi vistas här till och från. Rädsla. Man vill ju inte det, men det är klart att det ja, många olika känslor så. Flestir meðlimir glæpa samtakanna eru innflytjendur og margir á því að sænskri innflytjendastefnu sé að kenna, en það sé víðar pottur brotin í sænsku samfélagi. Alla behöver idka självkritik i Sverige. Sverige som nation har ju inte lyckats uppenbarligen. Och vi som kommun har inte heller lyckats förebygga och stoppa den här typen av kriminalitet. Någonting har vi gjort fel och nu måste vi göra saker på annorlunda sätt. Ulf Kristersson, forsætis ráðherra Svía, boðaði til blaðamannafundar í gær þar sem hann kynnti viðbrögð stjórnvalda, þar á meðal hert eftirlit hersins. Hann boðaði lagabreytingar til að takast á við glæpaölduna, bæði til að eiga við höfuðpaura glæpasamtakana, en líka auknar heimildir til að þyngja fangelsisdóma eða senda þá úr landi sem fremja glæpi en ekki eru sænskir ríkisborgarar. Ástandið eigi sér engin fordæmi. Ég kann inte nóg understryka hur allvarligt läget är. Sverige har aldrig förr sett något liknande. Inget annat land i Europa ser något liknande. Slóakar ganga að kjörborðinu í þingkosningum á morgun eftir kosningabaráttu sem einkennst hefur af upplýsingaóreiðu og falsfréttum. Fyrrverandi forsætisráðherra landsins sem hrökklaðist úr embætti fyrir 5 árum eigir nú möguleika á endurkomu. Robert Fico var forsætisráðherra Slóvakíu en sagði af sér vorið 2018. Það var í kjölfarið á víðtækum mótmælum í landinu eftir að flokkur Ficos var bendlaðið við spillingu og tengsl við morðið á rannsóknarblaðamanninum Jan Kuciak. Flokkur Ficos hefur að undanförnum verið með mesta fylgið fyrir kosningarnar á morgun og hann gæti verið í lykil hlutverki þegar kemur að því að mynda nýja ríkisstjórn. Slóvakía hefur sýnt mikla samstöðu með Úkraínu síðan Rússar réðust þar inn í fyrra vor en það geti breyst komist Fico aftur til valda. Na Ukrajinu nepošleme ani jeden náboj zo štátnych zásob. Síðasta könnunin fyrir kosningar sýnir að bandalag frjálslyndra kom með naumt forskot á flokk Fichos, en munurinn varla marktækur. 10 flokkar virðast hafa möguleika á að komast á þing, þar á meðal harðsvíraðir öfgahæri flokkar sem berjast gegn réttindum hinsegin fólks og styðja málstað Rússa. Upplýsinga óreiða, dreifing falsfrétta og umræða samsæriskenningar hafa einkennt kosningabaráttuna. Bohužiaľ, vidíme, že čím ďalej tá vojna trvá, čím dlhšie trvá tá vojna, tak ľudia začínajú znova veriť tým dezinformáciám, ktoré idú na plné obrátky a bohužiaľ sú naozaj mnohokrát sú to politickí predstavitelia, ktoré šíria tieto dezinformácie. Björn Málkvist, það væntanlega titringur bæði hjá Evrópusambandinu og Atlantshafsbandalaginu meðan við það sem Fico hefur sagt Úkraínu og Rússland í kosningabaráttunni. Já, það sem maður bæði heyrt og lesið hér í Brussel undanfarna daga og vikur Slóvakía á auðvitað fulla aðild að báðum þessum stofnunum og þar hefur verið mjög góð og sýnileg samstaða gagnvart Úkraínu og Rússlandi þó reyndar ekki fullkomin á undanförnum mánuðum stuðning við Úkraínu og refsiaðgerðir gegn Rússlandi og jafnvel þótt að menn hafi vissulega bent á það að Fico hann svona raunsær stjórnmálamaður hann hefur ítrekað sagt eitt í kosningabaráttu og gert annað þegar hann kominn í embætti þá óttast margir að eigin eftir að komast til valda eftir kosningarnar á morgun þá eigin eftir að skipa sér í lið með svona
eigum að segja efasemdumannum gagnvart öllu þessu, til dæmis eins og Viktor Orbán, forsætisráðherra Ungverjaland, sem hefur ítrekað kannski ekki staðið í vegi fyrir aðgerðum, en svona gert athugasemdir og fengið ýmislegt fram. Orbán hefði örugglega ekkit á móti því að fá bandamanni í þetta lið í stofnunum ESB og NATO og jafnvel þótt að Fitch sé ekkit endilega á móti aðgerðum, þá getur hann örugglega notaðar til þess að skapa sér samningsstöðu gagnvart einhverju allt öðru eins og þekkist alveg hér. Og upplýsingaóreiðan í kosningabaráttunni, hún hefur einnig vakið athygli. Já, stjórnmálaskýrendur sem ég hef talað við í Slóvakíu undanfarna daga hafa sagt að það sé búið að þyrla upp ótrúlegu svona ríki af falsfréttum og samsæriskenningum sem sérst kannanir í Slóvakíu hafa sýnt að landsmenn þar eru mjög móttækir eða stór hluti landsmanna þar eru mjög móttækilegu fyrir svona efni. Þetta var líka vakið upp hér í Brussel, sem sagt, sko þessar kosningar í Slóvakíu á morgun eru þær fyrstu í aðildarríkjum ESB síðan að sérst sambandi tók upp viðamikla löggjöf um stafræna þjónustu. Í þessari löggjöf eru ákvæði að fyrirtæki sem reka samfélagsmiðla eigi að vinna gegn falsfréttum og svona áróðri sem að sveigja almenna svona, ja, eigum að segja þjóðfélagsumræðu. Embættismenn hér hafa bent á að sem sagt skotmörkin séu, já, þvist, ekki bara sérst, þessar kosningar í Slóvakíu á morgun, heldur líka í Póllandi í næsta mánuði, í Hollandi í nóvember og líka, gleymum ekki kosningum til Evrópu þingsins næsta sumar. En við spyrjum að leikslokum í Slóvakíu, við fjöllum ítalegum þetta á morgun og ég bendi á að það er djúp umfjöllun Slóvakíu í heimskviðum á rása eftir hádegisfréttir á morgun. Takk fyrir þetta, Björn Málkvist í Brussel. Guðbergur Bergsson rithöfundur var kvaddur með óhefðbundnum hætti í Hörpu í dag. Fjöldi listamanna og vina Guðbergs heitins kom fram og minntist hans. Kveðjustundin var sett upp sem hinsta listaverkið hans. Guðbergur lést í byrjun mánaðar 91 árs að aldri. Hann þarf vart að kynna en hann var margverðlunaður höfundur og sendi frá sér fjölda bóka í gegnum tíðina og var afkastamikill þýðandi úr spænsku. Minningu hans var haldið á lofti í dag með tilkomu mikilli kveðjuathöfn. Guðni Þorbjörnsson, eftirlifandi sambýlismaður Guðbergs, stóð að athöfninni en Guðbergur sjálfur tók þátt í undirbúningnum. Það kom alls ekki til greina að halda hefðbundna útför. Eina hlutverk dagsins í dag er að þetta er kveðjuathöfn, þetta er ekki gjallafur og það er ein regla í dag að það má ekkit vera hefðbundið. Guðbergur óskaði fyrst eftir lítilli athöfn í Kyrrþey með aðeins nokkrum hræðum viðstöddum að sögn Guðna. Hann hafi þá útskýrt fyrir Guðbergi að hann væri þannig maður að kveðjustund hans yrði að vera óhefðbundin og ógleymanleg. Guðbergur samþykkti það og hafði sterkar skoðunir á því hverjir fengu að koma fram. Þetta síðasta listaverkið hans og það er svo óbúslega langt sinna við ákvæmum þetta saman og núna er ég bara framfylgja þessu. Séra Sigfinnur Þorleifsson stýrði kveðjustundinni. Guðbergur fór sínar eigin leiðir í lífi og list og let ekki tíðaranda tukta sér til. Og fella í fyrirfram ákveðna skorður og er aldrei þræll augnaráðs annara eins og hann orðaði það sjálfur. Meðal þeirra sem komu fram voru Jóhann Páll Valdimarsson útgefandi, Ragnar Jónsson rithöfundur og Bubbi Mortens. Þegar skal deyja, þá vakna löngu gleymd orð til lífsins. Og fylgja þeim yfir fljótið. Þú sem þorska að færi bandinu þokast nær. Hver Íslendingur sóar 160 kílóum af mat á ári? Alþjóðlegu dagur gegn matarsóun er í dag. Fólk sem fréttastofa hitti á förnum vegi var fæst meðvitað það, en flest sagðist reyna að sóa sem minnst. Já, vissir þú að í dag er alþjóðlegur dagur gegn matarsóun? Nei, það hef ég aldrei heyrt. Nei, það vissi ég ekki. Gerir þú eitthvað til að reyna að draga úr matarsóun á þínu heimili? Já, þetta ekki að nýta bara góða afganga. Það bara, til dæmis er ég á leiðinni heim núna að borða restina frá því í gær, í staðinn fyrir að láta það ruslið.
Ég bara kaup ekki bara eitthvað því ég kaupa það sem ég ætla að fá mér að borða. Líka frysti mat og borða hann seinna. Við höfum aldrei verið með matarsóun. Við höfum kipt mat til að borða hann, en ekki til að henda hann. Eru duglega að nýta afgangana? Aðalega afganga. Það aldrei afganga nema eplahýði og bananahýði og svona dót. Við bara klárið að disknum. Já, já. Ef þú myndir ætla áætla, bara svona giska hversu mikið af mat fyrir matarsóun hjá þér á ári, hvað heldur það væri mikið? Bara ógeðslega lítið sko, bara mjög lítið, ég hendi aldrei mat. Já, ég fer líka mjög oft út að borða, það ástæðan okkar í. I don't even wanna know. Multiple kilos probably per person. Yeah. Kannski svona 2 kilo. Ég passa mig mjög mikið. Ekki svona 70-80 kilo. Það sett svo mikið af tónnum í sjóinn á árið að bara gengur ekki. Borði matinn ykkar og hætta að henda honum í ruslið. Laugardalslaug var tæmd í vikunni í fyrsta skipti í tæp 7 ár. Forstöðumaður laugarinnar segist sakna þess að hafa ekki fólk í henni. Nokkuð umfangsmiklar framkvæmdir eru í gangi í Laugardalslaug þessa dagana. Laugin verður því lokuð í 2-3 vikur og laugin hefur verið tæmd. Já, það orðið svolítið langur tími síðan við tæmdum hana síðast og margt sem að komið á viðhald hjá okkur og einhvern veginn óumflýjanlegt að við erum að fara að gera ýmsar endurbætur hjá okkur til að svona auka öryggi gesta og eins bara hreinlæti þægindi og í raun bara að laugin gæti tekið betur á móti fólki og bara búin að vera undirbúið þetta síðan snemma á þessu ári og gátum núna loksins þegar allir iðnaðarmenn og svo eru tilbúnir að koma að verkinu þá gátum við gert þetta núna og núna stöndum við á botninum. Meðal þess sem verið að laga að skipta út kýraugum sem farin að ryðka. Þau eru 49 talsins og tilstendur að skipta út 15 þeirra. Einnig verður gert við flísar og nýtt þil verður sett upp til að aðskilja laugarker. Árni segir að lokun sundlaugarinnar hafi mikil áhrif á líf fastagesta. Við erum á svona sólskinsdegi, söknum við þess að hafa ekki fólk hjá okkur. Það bara hérna, að því að við náttúrulega, það svolítið svona það sem við þrýfumst á, það alla daga, það að fá mikið af fólki til okkar. Við erum að sjálfsögðu með innilögin að opna fyrir skólasund og fyrir æfingar og svoleiðis og mót, en því miður getum ekki tekið á móti almenningi þar af því að það er bara ekki pláss. Og hérna, það er skrítið að vera hérna núna, standa í þurri laug og það vantar fólkið. Og það veðri, vindátt verður austlæg á morgun og rigna mun á köflum sunnan og vestanlands en norðanlands verður þurrt að mestu. Hámarkshiti morgundagsins gæti færi nærri 12 stigum en frist getur norðanlands í nótt og þá sérstaklega inn til landsins. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur, hann fer yfir veðurhorfur helgarinnar að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Rúnar Kristinsson, þjálfari meistaraflokks KR í fótbolta, mun láta að störfum sem þjálfari liðsins að loknu tímabili. Félagið tilkynnti nú undir kvöld að samningur Rúnars við félagið yrði ekki endurnýjaður. Vestri og Afturelding leika laust sæti í bestu deild karla í fótbolta í hreinum úrslita leik á Laugardalsvelli á morgun. Þjálfara liðana eru kokhraustir fyrir morgundaginn. Og heimsmeistaramótið í áhaldafimleikum hefst í Belgíu á morgun. Dagur Kári Ólafsson kom inn í íslenska hópinn á síðustu stundu. Þetta á fleira í íþróttum hér rétt handa við hornið. Og eru hveim ykkur skulum renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Á annað 1000 manns frá Venezuela geta búist við að vera sendur úr landi á næstunni. Kærunefnd útlendingamála hefur staðfest 3 úrskurði útlendingastofnunar að synja fólki alþjóðlega vernd. Félagsmála og vinnumarkaðsráðherra segist óttaslegin eftir fréttir af líkamsárás gegn hinsegin manni í miðborg Reykjavíkur. Evrópunefnd gegn kynþáttafordómum og umburðarleysi hefur lýst yfir áhyggjum af hatursorðræðu á Íslandi. Þingkosningar í Slóvakíu á morgun gætu orðið afdrifaríkar, ekki bara fyrir Slóvaka, heldur einnig fyrir Evrópusambandið og NATO. Fyrrum forsætisráðherra landsins sem hefur ítrekað tekið málstað Rússa gegn Úkraínu hyggur á endurkomu. Guðbergur Bergsson rithöfundur var kvaddur við hátíðlega athöfn í Hörpu í dag. Fjöldi listamanna kom fram og minntist Guðbergs skáldskaparins og mannsins sem hann hafði að geyma. Næstu fréttir verða í útvarpinu klukkan 10 kvöld og svo má finna ný tíðindi á vefnum okkar ruv.is og þar má finna fréttir á íslensku, ensku og pólsku. En þessum fréttatíma er lokið, við minnum ykkur á það að það er frábært sjónvarskvöld framundan Kappsmál og fyrsti þátturinn á vikunni með Gísla Martini. Hafa gott og verið sæl.
á RÚF í kvöld. Ég ekki búin að vera að stafa það gádegi eða einhver svoleiðis, heldur hádegi. Kappsmál, skemmti þáttur íslenska tungu þar sem þáttakendur etja kappi í fjölbreyttum leikjum og þrautum. Vill koma því að...